بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, nou pou koz konsernan bann adab, bann manier, bann konportman islamik ki enn mizilman bizin adapte dan so lavi kotidien, dan so day-to-day run, dan so bann zafer ki li fer, so bann tranzaksion, et cetera. E inshallah, pou azordi, nou pou koumans avek bann adab ki atas avek salitasion. Kan nou salie enn dimoun, nou fer enn dimoun salam, ki bann adab ki ena ladan? Pou koumanse, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 24, ayat nimero 27, li atir nou latansion apre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, bann ki ena lafwa, o bann krwayan, لا تدخلوا بيوتا, na pa rant dan bann lakaz, pa rant dan bann lakaz, غير بيوتكم, ot ki nou lakaz, pa rant dan bann plas, dan bann lakaz, ot ki se nou, حتى تستأنسوا, osi lontan ki zot pa demann permision, bizin gagn permision avan. وتسلموا على أهلها, e ki zot salie, zot fer salam lor bann ki andan. Kan nou rantre, nou salie, nou fer salam a bann ki andan. Alor, nou trouv sa ayat Quran la, Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn nou konsernan salam. Allah subhanahu wa ta'ala, touzour dan sapit 24 mem, ayat nimero 61, li dir, فإذا دخلتم بيوتا, e alor, kan zot rant dan bann lakaz, فسلموا على أنفسكم, fer salam, salie enn a lot. Kan zot rant dan bann lakaz, salie enn a lot. تحية من عند الله, enn salitasion ki vinn depi Allah. مباركة, e enn salitasion ki li beni, طيبة, e enn bon salitasion. Koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, dan sapit 4, ayat nimero 86, li dir, وإذا حييتم, e kan zot finn et salie, kan bann dimoun inn salie nou, inn fer nou salam, بتحية, par enn salitasion, فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, alor, reponn sa salitasion, reponn sa salam la, par enn ki meyer oubien enn ki egal, parey. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sapit 39, ayat nimero 73. Nou pe amenn sa bann ayat la avek kelke bann hadith dan enn introdiksion pou nou al trouve ki so linportans. Parfwa, ena dimoun, li pa konn valer fer salam, oubien li fer salam, li pran salam kouma enn badinaz. Ena, li pli fasil pou li swet, ant mizilman, mizilman nou ve dir, li swet enn lot mizilman, li dir li, "Sali, bonzour, ki pozision, ki dir, wi, tou korek la?" Alor, li pa fer li salam. Alor ki salam, nou trouv bann ayat Quran kouma Allah Ta'ala pe met lanfaz lor la, e inshallah nou pou get bann hadith ki pou vinn apre. Dan sapit 39, soura Az-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala, dan ayat nimero 73, li ve dir, وسيق الذين اتقوا ربهم. Bann ki ena taqwa de zot Rab, zot pou et kondwi. Savedir pou pran zot, pou amenn zot. Ki bann? Inshallah, nou form parti dan bann ki ena taqwa, nou dan lemwa Ramadan, ki Allah Ta'ala ogmant nou taqwa. Alor, letan inn fini mor, letan inn ariv zour Qiyama, sa bann ki ena taqwa de zot Rab la, pou montre zot enn semin, pou fer zot swiv, zot pou swiv, zot pou ale. Zot pou et kondwi. Kot sa? Ila jannah. Ki Allah Taala fer nou avek nou fami, bann ki ankor vivan, bann ki fini kit dunya, nou gagn sa jannat la, e ki Allah Taala protez nou avek nou bann fami, bann mizilman, mizilmann ki ankor vivan, ki fini kit dunya, ki Allah protez nou kont lanfer. Lezour Qiyama, letan pe amenn zot, pe kondir zot ver paradi, pe amenn zot ver jannah, ki bann sa, bann ki ena taqwa de zot Rab, zumara, group an group, par bann diferan group pe amenn zot dan jannah. Hatta idha ja'uha, ziska ki zot ariv kot jannat la. Savedir, inn pran zot depi enn plas, depi mahshar, et cetera, bann etap ki ena zour Qiyama, pe amenn zot ziska ki zot ariv kot sa laport jannat la, ziska kot ariv kot jannat la. Wa futihat abwabuha, bann laport paradi la ouver, bann laport jannat ouver. Wa qala lahum, e bann ki laba, khazanatuha, bann gardien jannah, bann anz, zot pou dir avek sa bann group ki vini la pou rant dan jannat, "Salamun alaykum." Zot pou dir, "Lape lor zot." Salamun alaykum. Savedir, se salitasion de bann ki pou rant dan paradi, inshallah, nou tou. Sa bann gardien la pou dir, "Salamun alaykum." E get ki Allah Taala kontigne, li dir, "Tibtum." Zot finn fer bien, zot finn fer bon. Parfwa nou pa enn dimoun lor later, kan li fer enn aksion, li fer enn kiksoz ki nou satisfe, dir li, "Top, serye net, drese net." Alor, letan zot pe rant dan paradi, koumsa mem pe dir zot, "Tibtum", zot finn fer bien, zot finn bien fer, bann anz pe dir zot, ti avoy zot lor later pou enn mision, zot finn pase, zot finn persevere, zot finn ena pasians, mintnan zot pe rant dan jannah, bien bon, bien bon, zot finn bien fer. Koumsa bann anz pe welcome, pe akeyir bann abitan paradi. Fadkhuluha, e bann anz la, zot dir, "Alor, rantre, rant ladan, khalidin, e res ladan pou toultan aster." Ki pli zoli nouvel ki nou kapav gagne ki sa? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou get kelke bann hadith ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir konsernan salam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith koleksione par Imam Bukhari, Imam Muslim, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Khalaqa Allahu Adam wa tuluhu sittuna dhira'a." Alor, Allah Taala, li finn kre Adam alayhi salam. Allah Taala finn kre Adam alayhi salam, e Adam alayhi salam, so longer, li ti 60 bra, savedir 60, kouma nou dir, koude. Thumma qala, answit Allah Taala dir avek Adam alayhi salam, "Idhhab fasallim ala ulaika al-malaika." Ale, al salie, al fer salam a sa bann anz la. "Fastami' ma yuhayyunak." Alor, ekoute ki bann la pou reponn twa. Ekoute ki bann la, kouma zot pou salie twa, sa bann anz la, an retour. "Tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik." Sa salam ki sa bann anz la pou reponn twa, samem ki pou vinn to salam, to salitasion e to salitasion de to bann desandan, to bann prozeni. Zot osi zot pou servi mem kalite tahiyya, mem kalite salitasion. Faqal, alor li finn dir, Adam alayhi salam, li finn al ar bann anz la ek li finn dir, "Assalamu alaykum, lape lor zot." Faqalu, bann anz la finn reponn li, finn dir, "Assalamu alayka wa rahmatullah." Bann la finn azout sa bout, "wa rahmatullah." Savedir, dan sa hadith la, nou trouve Adam alayhi salam ek so bann desandan. La, seki nou arive konpran, se pa zis ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki salie enn a lot zot prosin par "Assalamu alaykum." Ofet, se depi Adam alayhi salam, se tou so bann zanfan ki vinn apre, zot servi mem salitasion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadith, e sa premie hadith la, li kontigne, me morso ki ti avek nou pou nou topik, se sa premie parti la. Dan enn lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam atir nou latansion, hadith koleksione par Imam Muslim, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Zot napa pou rant dan Jannat osi lontan ki zot pena lafwa, osi lontan ki zot pena iman. "Wa la tu'minu," e zot pa pou ena iman, zot pa pou ena lafwa, "hatta tahabbu," osi lontan ki zot pa kontan enn a lot. Osi lontan ki zot pa kontan enn a lot. "Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum?" Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, eski zot pa ti anvi mo gid zot, mo ansegn zot enn kiksoz ki si zot pou fer sa kiksoz la, zot pou kontan enn a lot? Savedir si zot inn kontan enn a lot, an dot mo, zot pou ena iman e an dot mo, zot pou rant dan paradi. Definitivman, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir, parmi bann kiksoz ki nou kapav fer pou nou kontan nou prosin, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Afshu salama baynakum." Alor, fann salam, salie enn a lot. Kan zot trouv zot prosin, fer li salam. Sa pou amenn lamour ant bann dimoun. La nou atir latansion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, salie, fer salam a bann dimoun. Sa pou amenn lamour ant nou e sa pou fer nou ena iman e inshallah nou rant dan paradi avek sa iman la. Kouma posib enn personn li pou vini, li pou dir ou koumsa, pa fer salam intel, pa fer salam intel? Definitivman, ou pa pou fer salam avek intel, ou pa pou ena lamour pou li. Pa pou ena lamour pou li, iman pa pou konplete. Iman pa pou konplete, alor li tou retourn lor sa hadith la. Nou fer salam e nou kit leres dan lame Allah, inshallah. Dan enn lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Haqqul muslimi alal muslimi khams." Drwa ki enn mizilman ena lor enn lot mizilman, li sink. Drwa ki enn mizilman ena lor enn lot mizilman, li sink. E kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa bann drwa la, savedir se wahi. Pa ninport kisannla, pa enn imam oubien enn kikenn, enn depite, pa ninport kisannla. Sa drwa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tre inportan. Li sink, enn mizilman ena sink drwa lor enn lot mizilman. Ki sa bann drwa la sa? Nimero 1, raddu salam, ki li reponn salam. Kan enn kikenn inn fer salam, nou reponn salam. Nou pa get traver. To'nn bliye yer, zordi to vinn fer mwa salam. Koumadir nou rapel lepase, e li pa'nn rat dimoun inn fer mwa salam, mo kone inn fer mwa salam zordi akoz intel la. Non. Kan enn dimoun fer salam, reponn li so salam, se so drwa ki li ena lor nou. Wa iyadatul marid, e kan enn personn li malad, enn mizilman, enn frer mizilman li malad, ki nou rann li vizit. Nou rann vizit a bann malad. Domaz, dan enn lepok ki gagn nouvel dimoun la malad, malad, li'nn rant lopital, so ka pe agrave, we, nou fer dwa, inshallah, nou fer dwa, inshallah. Apre, kan inn gagn nouvel mayet, ta, mo ti pe panse pou al get li enn kou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, se so drwa sa. Kan inn tann dir li malad, rod enn lokazion, al rann li vizit. Wattiba'ul janaiz, nimero 3, kan enn dimoun finn mor, enn frer finn mor, alor nou swiv so mayet. Al namaz janaza, ou mem, si kapav, ziska so dafn, so lanterman. Nimero 4, wa ijabatu da'wa. Nou reponn linvitasion kan enn dimoun, enn frer mizilman, pe invit nou, nou reponn so linvitasion. Nou aksepte so linvitasion. E inshallah, dan bann sesion ki pou vini apre, nou pou koz lor bann adab konsernan bann invitasion, et cetera. Nimero 5, wa tashmitul atis. Vedir kan enn dimoun li'nn terni, li'nn dir alhamdulillah, nou reponn li, yarhamukallah. Ankor enn fwa, nou dan enn lepok kot Parfwa nou konn bann kiksoz, me dan lapratik, nou pa tro met li. Petet Shaytan ki fer nou res avek sa, akoz bann tipti, tipti aksion mem kapav konble nou bann mankman, nou bann erer e amenn nou ver paradi. Parfwa, li tirne, enn kou, de kou, ou get li dan figir, e to pa'nn dir Alhamdulillah. Parfwa, enn ti zanfan, li fek aprann dan madrasa, li vini, li dir, "Papa, me to pa dir Alhamdulillah, to tirne?" E wi, Alhamdulillah. E letan nou finn tann sa Alhamdulillah, se drwa ki sa frer la ena lor nou pou nou reponn, "Yarhamukallah." Mintnan, ena enn lot riwaya, sa hadis ki nou fek mansione, drwa de enn mizilman lor enn lot mizilman, li sink. Ena enn lot riwaya, depi Imam Muslim, li dir, drwa de enn mizilman lor enn lot mizilman, li sis. E parmi ladan, letan bann sahaba demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki sa bann drwa la, ya Rasulallah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha laqitahu fasallim alayh," kan to zwenn li, to fer li salam. Se so drwa ki li ena lor twa. Letan to zwenn li, fer li salam. Nimero 2, "Wa idha da'aka fa ajibhu." Kan li invit twa, reponn so invitasion. Nimero 3, "Wa idha stansahaka fansah lah." Sa se enn ki ena anplis dan sa hadis la ki pa'nn mansione dan hadis avan la. Li dir, kan enn personn demann nou, enn frer demann nou enn konsey, ki nou konsey li? Kan li pe demann nou enn konsey, enn lide, ki nou konsey li, e nou konsey li ver enn bon kiksoz. Parfwa, enn dimoun dan enn problem, li vinn get nou, demann nou enn konsey. Bagay la desann dan enn difikilte, li te vinn demann enn konsey, ki nou dir li koumsi nou met disel dan so dimal, nou pli agrav so sitiasion. Mo ti dir twa sa, to trouve, aster to vinn get mwa. Kan mo ti dir twa, to pa ti ekoute lot fwa la. Non, pa sa ki dir nou fer. Li vinn demann enn konsey, alor konsey li. E nimero 4, "Wa idha atasa fahamidallaha fashammithu." Alor, kan li terne, li dir Alhamdulillah, ki nou dir, "Yarhamukallah." Nimero 5, "Wa idha marida fa'udhu," parey kan letan li malad, rann li vizit. E nimero 6, "Wa idha mata fatba'hu," kan li finn mor, swiv so janaza, akonpagn so mayyat. Sa se kelke bann ayat Quran avek bann ahadith konsernan salam. Nou get mintnan parmi bann adab ki vini aster, li sunna. Kan nou dir li sunna, li rekomande, bien rekomande, pou enn dimoun li inisie salam. Savedir li fer salam. Mo trouv de dimoun pe traverse, personn pa'nn fer salam lot la. Ok, pena problem, inn ale. Me selman, ki seki pe swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou tou nou dir, nou kontan Leprofet, nou swiv li dan lapratik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn konsey nou, letan nou pou fer salam, ki nou inisie salam, nou fer premie la, nou fer assalamu alaykum an premie noumem. E li enn sunna sa. Me par kont, letan nou finn fer assalamu alaykum, sa dimoun ki nou finn fer li salam la, li, li obligatwar pou li, li reponn. Kan inn inisie premie salam la, seki pe fer la, li enn sunna, seki pe reponn la, li oblize reponn. Savedir ki diferans ki ena? Premie la, si de dimoun inn traverse, personn pa'nn fer salam zot kamarad, personn ant lede pa finn gagn pese, me zot finn rat bann rekonpans. Par kont, si de dimoun pe traverse, enn inn fer salam, lot la pa finn reponn sa salam la, bon, si li pa finn tande, sa se enn lot kiksoz. Me si li finn tande e li pa'nn reponn sa salam la, koumadir li swazir salam, li swazir, li get figir pou li reponn salam, si sa osi ena. Alor li, li gagn pese. Reponn salam, se obligatwar. Ki prev? Lor sa bann ahadith, ayat Quran ki nou finn mansione la mem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith ki nou finn mansione, drwa de enn mizilman lor enn lot mizilman li sink, oubien dan lot riwayat li sis, li dir nou, se so drwa sa, nou fer li salam. Parfwa nou kapav enn kote semin, li enn lot kote, li, li pa'nn remark nou. Nou fer li enn salam, nou, kan nou fer li salam, li pou trouv nou, li pou reponn nou. Inisie salam la, li sunna. Sa se so prev ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se so drwa ki li ena lor nou, nou fer li salam. Me par kont, reponn salam la obligatwar, parey kouma nou finn mansione dan introdiksion, dan soura 4, ayat nimero 86, kan Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وإذا حييتم بتحية", e letan to finn et salie, bannla inn salie twa, "فحيوا بأحسن منها", alor reponn, alor reponn, alor reponn, sa alor reponn mem ki ve dir li vinn obligatwar la. Alor reponn par enn salitasion ki meyer oubien ki egal a sa salitasion ki li finn fer nou la. Ki nou pe rod dir par enn salitasion ki meyer oubien enn salitasion egal a seki li finn fer nou la? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li pe asize avek so bann konpagnon, enn personn inn pase, inn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek so bann konpagnon, sa personn la, li finn fer, "Assalamu alaykum." Alor, tann bien, "Assalamu alaykum." Parfwa, ena dimoun kapav, kouma dir, zame li pa finn aprann, nek li finn tande, bizin fer salam, bizin fer salam. Alor, li pa pronons sa salam la bien. Bizin pronons salam la bien. "Assalamu alaykum." E non pli, "Salam alaykum", oubien "Salam alaykum", oubien diferan fason ki bann dimoun dir. Non, nou bizin aprann enn kiksoz ki inportan, ha, akoz sa salam la pe avoy enn dwa, pe avoy lape lor sa personn ki nou finn rankont li la. Nou pa kapav, kouma dir, mal dir li, petet nou kapav mem sanz meaning de sa salam la. "Assalamu alaykum." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek so bann konpagnon koumsa, sa personn la la, li finn gagn 10 rekonpans. Apre enn ti moman, enn lot sahaba pase, li finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek bann konpagnon ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti asize avek zot. Personn la finn dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Letan li pe ale, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa la li finn gagn 20 rekonpans. Apre enn tigit letan ankor, enn trwaziem personn traverse, li dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa la li finn gagn 30 rekonpans. Savedir, seki nou aprann dan salitasion, salam, ena trwa diferan kalite, e sak kalite ena rekonpans plis a gagne. "Assalamu alaykum", 10 rekonpans, "Assalamu alaykum wa rahmatullah", 20 rekonpans, e "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sa se 30 rekonpans. Hadith ki finn koleksione par Imam At-Tirmidhi. Mintnan, letan nou get sa ayat Koran ki nou finn mansione la, nou reponn enn salam, swa par enn salam ki meyer, oubien enn salam ki ekivalan. Enn dimoun fer nou "Assalamu alaykum". Nou kapav reponn li "Wa alaykumus salam". Sa se enn salam ki egal. Oubien nou reponn li pli meyer, li, li'nn zis dir nou "Assalamu alaykum", nou, nou dir li "Wa alaykumus salam wa rahmatullah". Oubien nou kapav dir li "Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh". Savedir nou pe reponn li pli meyer ki sa salitasion ki li, li finn fer nou la. Enn kestion ki parfwa bann dimoun zot kapav dir, zot dir, be, fer koumadir enn dimoun inn fer noumem "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh". Enn dimoun fer nou sa salam la. Swa nou bizin reponn li par egal, "Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh", oubien nou reponn li par pli meyer. Eski ena pli meyer ki sa? Parfwa ena bann dimoun, zot azout bann fraz, zot dir, "Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh", oubien "wa ihsanu". Akoz pou zot, se zot pe panse ki zot pe reponn pli meyer. Eski li bon, li korek? Ofet, se Imam Abdul Barr, Imam Ibn Abdul Barr, Imam Ibn Abdul Barr, li dir ki Ibn Abbas avek Ibn Umar radiyallahu anhuma, Ibn Abbas, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so kouzin, Ibn Umar radiyallahu anhu, garson de Umar radiyallahu anhu, letan zot ti pe terminn zot salam, savedir dernie mo de zot salam, se zot ti pe dir, "Wa barakatuh." Samem dernie bout ki zot dir, zot pa azout nanye apre "wa barakatuh". E toulede, si zot ti pe tann dimoun azout kiksoz ki vinn apre "wa barakatuh", alor zot ti pe mekontan. Zot pa ti pe apresie, zot pa ti pe kontan ki dimoun azout plis ki "wa barakatuh" dan zot salam. Savedir, seki nou konpran, enn dimoun dir nou, "Wa alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh", nou reponn li, "Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh", san ki nou azout kiksoz, selon Imam Ibn Abdul Barr, ki li finn raport depi Ibn Umar ek Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Se sa pou nou lintervansion pou azordi. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profit avek seki nou finn tande. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fann salam lor later e fer nou vinn parmi bann ki pou salie nou par "Salamu alaykum" e pou dir nou "Tibtum" e pou fer nou avek nou fami rant dan paradi, insha Allah. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.